pull up. Airball. What the Togo? Togo to Alvarado. Mungkod Japon. Nakuha ang mabalad. O nailaw ni Janry Ortiz. Tortugo. Tortugo. For three. Tortugo. Sulatorio. Sulatorio. Pull up. Sulatorio. Kaya na ato magaling na ipagpasa niya. Alvarado nagmamadali. Foul. Mabalod. First personal foul. Mabalod. Second team foul. Puro play. Wala ba na signal? Wala. Wala na nag-wifi. Ha? Ini signal. Pag video lang, inya na isi. Nag-live ka? Dili, video lang. Nag-live unta. Pero 7, pataas sa telo na mo. Wala pa. Sotorio, nagawa ang rebound ni Sotorio. Pasa Dontar. Dontar, atag ni Mabalod. 20 seconds shot na. Sulatorio. Sulatorio. Shot! Nakuha niya ako yung Sulatorio. Sulatorio. Sulatorio, pasto. Oy, foul. Number 22. Ortiz. Second personal foul. Ortiz. Shoot. Shoot lang. Yay! Nana City oh. Gulat yun din sila. Pagtay mo dos. Nakikapoy na mo dos. Yay! Pepe Tingo ang score. Dua. Alia. Sa Alvarado. Alvarado for 3. No good. Pasrotar. Shot! Shot! Nakuha na Tortugo. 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 Tumira ang 3. Wala. Ball. Hindi ba itong Tortugo? Biro. Satorio. Paso Malana. Shot! Amelia. Oh! Wala! Shot! Up! Up! Sulatorio. Yes! Wale City. Ang score. Berhame for 3. Wala! Kujan, kompleto na muna Kujan. Satunod Kujan kay mag-inspekto na ta, gamay kay idula na lamon sila. Sunod mo na lang, sunod. Iski. Ay, illegal dribbling na ikaw sa tuhod. Mabalod to Dontar. Dontar. Nagmamadali. Tuliyap. Nogod. Nakuha ni Alia. Alia to Alvarado. Alvarado. Nogod. Nakuha ni Mabalod. To Sulatorio. Sulatorio. Shot! To Sulatorio. Good for 2. Aljun Sulatorio. Noy bigis ang score na daw. Purok Iski. Berhani for 3. No bola. Bola sa Iski. Out of bounds. Kumiti pa yung foul. 4 minutes at the next seconds. Tortugo for 3. No good. Nagawa ni Sulatorio. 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 Nagmamadali. No good. Na-short si Sulatorio. Nakuha ni Alvarado. Alvarado sa Berhani. Berhani. Oy. May kasama pa ang foul. Ano pa dyan? Committed by Mabalod. Second personal foul, Mabalod. Wala ka?
Ha? Wala ka? Ha? Declare time out, Pro Tres. Bang! Wala sa Pro Tres. Time out, Pro Tres. Solatorio. So, Wasito Nakakasay isin. pulay ni ano. Uy! Sayang! Isin Japon. Isin. Japon. Nakuha ni. Malana. Malana. Shot! Oy, fake. Yes! Oy, goal for two. Malana. 11-12. Ano lang? Labawang Puro Iski. Labaw pang iski? Labaw iski, oy? Ortiz. To Alvarado. To Alia Wala, Condri. wala. Wala! Good. Nakuha ng tar. Duntar. To Out pa! Solatorio. Kulang pa sa sibog. Sa sibog. Vlog abot. Ortiz. Dribble ng dribble. May tagapasahan. Paso Alvarado. Alvarado. Paso Ortiz. Ortiz for three. No one. Oy! Nakuha ni Gapo ni Alia. Naragapo sa Brock. Iskian. Bula. Alia. Short. Nakuha Gapo ni Wala. Bilhami. Good for two. Iski Bilhami. Wasito isi. Nagmamadali. Oy. Na? Intercept ni Ortiz. Paso Alvarado. Good for two. Alvarado. Ah! 16-11. Porok Iski. Solis. Paso Malana. Shot! Oy, foul number 26. Tortugo. Ay, sa to din si Makmak? Oh. Dito naman, may malay dito na. Shoot! Shoot lang! Shoot! Good for one. Malana. Dosi Isay. Ah, 12-16. 58 segundos. Ang naibilin datong first quarter. Malana. Second through. Shoot! Uy, nakuha gapon. Malana, Frontal. Uy, Frontal. 15 na! Alvarado. 55 segundos. Iya, bulan Ang naibilin sa first quarter. Ortiz. 15 seconds lang. Alia to Alvarado. To Alia. Uy, ito Alia. Nakuha ni Ortiz. Good for two. Ortiz. Nakashot man din sila, oy. 35 segundos. 14-18. Soles, nagmamadali. Pastor Sin. Wasito. 6. Shoot 2 pa! for 2. Wasito Sin. Shoot pa dyan, yung baw. Foul number 18. Alvarado. First personal foul. 14 foul. Purok net. Bonus proof. 16-18. Labang Iski. 20 segundos. Alay bilin sa first quarter. Shoot lang! Ay, nakuha ni Malana gihapon. Malana. No goal. Nakuha ni. Oy, nakuha ni. Oy, kasi kay Malana. Oy, nakuha ni. Alvarado. Foul number Duntar. Duntar! 14 seconds shot clock. Grabe, mag-ilugay! Oras, 16 segundos. Sorry. 11 seconds. 46, 6, 5,